Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 11 tarík Disembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ocúkor ekká zur beci, étalla no aiyí, dui din fán, ek din fán hóbor tobor no di. Dua goríba deri báiyain, beci issá. Allahe mori giyé de ítarallá yó, basi asé de ítarallá yó, jazakallah khair. 75 bosóror insaniyotor din. Amerikar iye Arob ókkolor hotár uore bidiu maijjé de. Israilore bol diyóre. Muhiddin sábe Moloi Mustak sábore fot dóraiyé. Muhiddin sábor izzot beci, Rohingya fouji ókkolottú baró Muhiddin sábor izzot social media t óite duniya agagura beci. China ye Filipinor mazé zailla ókkolore gorom faní marer. Russia ye Ukraine ottú loiyé de sairgán cóor ziín asé, íinore mazé yó bút goríbo en hoór. Nurullah Barar madrasat 11 zon Mog, moloi sáb óiye hoódde. Nurullah Barar madrasat. Military ókkole Telegram mazé leikké de híinore fori saile oinno koumottú azadi saá no foré. Myawaddy mazé Acá Leng ziyán asé, rasta ziyán asé, híyanor mazé de asé, acá zaba goittó no der. Intu fulice sek gorer, intu military sek gorer, intu bagi ókkole sek gorer, manúicottú toklif ór. Aró yar bade bout Rohingya koumor hotá beci asé. Zeddúr fari, incállah, onora foijjonto foóñsaiyum, zara de asé fúnor, tor híin eriya. Duniyar mazé ekkán sobse bora jhut yián ki óibo né? Beci dhoóñr misá hotá yián ki óibo né? Kafere musolmanor bisar goríbo hoódde yián. Zara fúnor, WhatsApp wagairar mazé share, like gorí do, faida óibo. Ar nize yó like goró, faile eri, ar WhatsApp mazé yó de asé onora, WhatsApp wagairar mazé yó de asé do, faida fán eri. Mucá yóte beci hoóñrera. Alar mucá théng sai hoóñri giyós goi de na. Duniyar mazé sobse bora jhut yián óiye de ki? Musolmanor bisar Moge, kuffare, Yuhud ókkole goríbo hoódde cis yián sobse bora jhut. Yiánor uore ekin goijjó, mor héyalot, mui zanon de elóm e dunot mazé tuáñr iman giyé. Yián óilde sobse bora jhut. Kiyá? Duniya yiánore Allaye salar, Allar hókum mozin ór, lekin tuáñre ekkán ki diyé? Allaye goríbolla kúlasa ekkán ciz diyé. Tuáñre ekkán ki diyé? Allaye bála, bura, hóraf, gom buzí faribólla hodún kúlasa ciz diyé. Tuñí yiánor uore zettór goríba, héttór mozin tuñí faida faiba. Bála bura siníbolla toufik diyé de hétolla bóliyore. Tuñí ya, tuñí kaferor dinot zogói, tuñí híkka giyógoi, tuáñr buzí sinti giyó de hétolla Allaye yiánor uore tuáñre hókum goijjé. Sirif sairgán cizor uore hókum no goríbo, yiánor uore tuñí salai no faribá honó hókum, hayat, mout, rizik, hedayot. Hayat, mout, rizik, hedayot. Inor uore tuñí hókum salai no faribá. Inore Allar átor mazé rakí diyé, fix gorí raikké. Hétolla sobse bora beci jhut yiánore ekin uddá no goijjé, musolmanor bisar kuffar ókkolor goríbo de yián. Arekkán beci mozbuti ciz yián ki hoi faro né? Ankarib, ankarib, maincé Amerika fúçi zaibo en hoór. Kiyólla en hoó de? Ítar buse ze dur dóijje dur hoó diri, hale keno, Allah jazakallah khair. Ru Ariyat, Thailand, jazakallah khair. Amerika no fúçibo, ankarib Amerikaye bekkún hókumot goríbo de héndilla ekkán sistem, hoyate zodi basi táko de óile lob faiba. Amerika bekkún hókumot goríbo. Ói, dahá zar héndilla ekkán sis. Kene, duniyair mazé zedugún uldha fuldha matoiya asé, beggín Amerika loi zargói de tálla. Fottí bosór tiket di diyóre, tiket di diyóre, uldha fuldha matoinna mani óilde ki, tuáñre tuñí buzó de yián bec buli buzíyóre mator de hétalla. Tuáñre tuñí ziyán buzór, yián beci buzór buli buzíyóre matat táikko, yiánoré Amerikaye fulu goijjé, ítar ikká liyaile mottor íte intu matile, añára ítar foti bol diyóre dase utare sárai fariyum. Sobse bora yián. Só noóile zedugún Rohingya ókkolor uldha matoinna asé, zedugún Rohingyar azadi no saá de asé, zedugún Rohingyare dóngco goróinna asé, zedugún Rohingya ókkolore bizines banoinna asé, bekkún Amerika giyói. Cóñço gorí hoóidde ki nigiribo? Bekkún Amerika giyói. Ítarare especial adar di diyóre loi giyói. Háli kini goríyore gola baiccót ki hoibo fare na? Íbare gola baiccót. Tor fuñdor fai óite cúru goríyore théngor talla óite matát tuli fán. Oinno zagattí de, oinno oinno koume thip loile tinnúa lode, duwá lode, théngor talla óite matát tuli fán lode thip. Amerikaye zibá thip loór íbar fuñdor fai, fuñdo uggúa loi gorí fuñdo góciyore fuñdor mangulattú uggúa thappor gorí mariyore diya foribo. Goli baiccór mazé thip loiyé de, toré añára rifuzi aní de. Añára zetókkon zaite hoi zaga foribo, zetókkon táite hoi táa foribo, añárar hotá motin sola foribo, añára toré hoiyum de yián gora foribo de, tor mon zekká kiccú gorí no faribi. Tui kiccú nai. Yián hone hoiyé de óibo na, Amerikaye hoódde. Hare, zare gulam loi zar, íte táijje de, ma, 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 popular decót zargói. Allah, cúkuriya báiyain. Husen, Husen, íba, ki nam hoó zane, Husen, Husen en hoór. Tóile, zibá manúic uggúa matá diyóre uçé, só kelas, 10 kelas, háñt kelas, tin kelas, fañs kelas, 12 kelas, ziín fonná foijjé, íte kiccú mater ya kiccú lekér, ítalla tiket asé Amerikalla. Hóde tollai ofar, biza di feçaiyé, tui aá zagói toratori. Insaniyotor ham gorgái, en hoó. Tui toratori aá zagói. Tóile toratori aá zagói, ítare loi zaibar cót tifi ba dile, íte de manifest dostur diba diba, íte foribálla thaim no faile, kaka sain gore, ngoli ba tu zago gorot duwa, gor beça, lo, añár tu koumor ham gora foredde Amerika zai. Bekkúnore fuñdottí oñçi fura dak uggúa uggúa di, koumor ham goríbálla logi ói bade. Bekkúnore logi ói. Te ziíne mater híinore eriya, sorfejja ziín asé, ya de atta katta bañal loi zadde, hono ya loi zadde na, atta katta bañal ziín asé, híin ya loi zadde. Age híin no loi zaito. Age forai tori saádde loi zaito, híin añárar koumottú loi zadde, manúic ekka bec ók en hoiyóre, oinno koumottú no. Muhammad Salam, Muhammad Shah Alom, jazakallah khair. Oinno koumottú no. Hétalla duniyaittú uggúa, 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 uggúa manúic ziín koumor ham goróya, imandar, beimandar, zedún asé, beggúnore loi zargói de hétallai, hítarar áta mara faibó de, hítarar áta mata faibó, hítarare hoibó de, tuáñra, tuáñrar koumor part bano, hítarare hotá hoó, ziín añárar gine hoór eriya, añárar gine gorot de mane, tuáñra ere táko, intilota de asé, ere part ókkol bano. Tuáñra ítarare ocúk goró, ítarare ere maitto hoó, kemor mazé maitto hoó, kemor mazé manúic maitto hoó, manúic marile ítara, ítarar fathire maitto hoó, noóile ítarar ge ítarare maitto hoó, manúic ókkol marabo, ujjal ók, mane hoijja dhoóñr ók, kúlasa ók, maincé dekók, añárare ere bisar aiyók, bisar ítara no aníbo, ítarar torfótti tuáñra, yíñot Amerikar settle zara asó, gulam zara asó, ítara yíñor mazé bisar loi aiccó, añára bisar goríyum. Bisar ókkol lekí teki loiyum, tuáñrare interview loiyum, mogor hínor beton diba laiyum. Añára mana no gorí, hunikiore thiañ sára no gorí. Interview loiyum, interview thiañ diba laiyum. Honikka meeting ot za fore gari bára diyum, plane bára diyum, dure dare za fore dóile híkka gín híkka goríyum, héndilla goríyum. Lo. Te ítara ki gore, hintu dui zon fañs zon miliyore ek ek part ókkol bana. Allah jazakallah khair, Hafez sáb, Hafez Muhammad Iliyas sáb. Ítara kintu eçé part ókkol banar, kiyé decór bútore banar, kiyé mura bútore banar, kiyé de asé ze kemot banar, kiyé kemor baáre banar. Toi ítar loi ítar gual hoijja, ítar guale ítar guale hoijja, ítar guale ítar guale hoijja di. Toi manúic híinore hoódde hone maijjé de aiyó, en hoiyóre loi ze bisar bana bái, furai giyé. Halas, ar kiccú goribar nai. En gori gori ze duggún duniyar manúic asé, hoódde insaniyotor din banaiyé 1948 or mazé, so. 1948 or mazé insaniyotor din banaiyé UN e. Geneva ot mazé de asé iba 11 tarik, 12 tarik, 10 tarik, 11 tarik, 12 tarik, goto hailla lota ibare de asé din iba banar. 1948 sal lota banaiyé de. Insaniyotor din. Te hoódde tuáñra golo bái, ítara baáttu ziín zar, bekkúne eçé golor goi. Nam do goi insaniyotor ham goriba en hoi. Toi insaniyotor ham goille ki gora foredde? Ki insan bekkínolla goriba? Insan bekkínolla gorodde óile tuáñra beton ó faiba. Good news, thank you, Hussein Arkani sáb. Tuáñra beton ó faiba, insan beggúnolla gorodde óile. Tuáñra de asé súliyot beggúne faiba, mogor tizu bade ore diya asé. Zodi se no, tuáñra decót táilla gorodde óile, tuáñrar bana yián to hozzon, iín de asé Rohingyare Rohingya maramari diyabor, en gorodde, hítaralla gorodde óile híba alok hísab, híba tóile izzot nai, híba tóile ebbar aiccó de híbar mazé ar no ais. Toi añáttu de barbar za forer White House or mazé. Añáttu de barbar za forer Geneva r mazé. Ar decár Hafez Ahmod bái. Toi barbar za forile, tóile tuáñra bana, tuáñralla gori no fariba, Rohingya koumolla gori no fariba, halla gora foribo? Barbar za foredde óile duniyar zedún insaniyot asé, Irakolla, Iranolla, Turkiyolla, Afganistanolla, de asé insaniyot zeçé zeçé hóraf óiye mani, insaniyot mani, hon decór mazé uzan suzan soler, eçé zaiyóre totte addiya gori, ze decót ók goi. Rohingya koumor mone hoile mara zouk. Uán no hoide Rohingya koumor thatti mara zouk, mone hoile thatti mara zouk. Toi eçé zaiyóre gora gori foribo, hé dece toro hóraf kouk. Tui insaniyotor ham goró, e decót zaiyóre hobi goi. Engori engori añárar ki ói giyói? Zindigi hótom ói zargói. Tóile e cóoc íba loiyóre Amerikaye gura duniyaire ki gorédde? Sorkar goríbolla kucíc gorédde, hókumot gorér, ankarib hókumot gorér. Toi tuáñra yó kucíc goró, cis yíanoré ki gorí faror, en hoddé yíanoré báfiyóre, añárar koume yó endilla gorér zettót, añárar koumoré yó kiccú, intu kiccú basaiyá sailó. Israilot maredde yíanolla Arob ókkole mitin boiccé, no? Arob ókkole mitin boiyóre zur diyé, bicí bolor sáñte, zuror sáñte Security Councilor mazé awaz tuillé de yíanot, UN e, Amerikaye bidiyo mari taza naza gorí. Dusara cúkkurbar din goijjé, cónibar din de asé. Kairu cóor hoddé yíanor mazé, de asé, Felestinor Kairu cóor hoddé yíanor mazé de asé, bicí maramari gorí, beca beci manúic ókkol moijjé, beca beci nuksan ókkol óiye. Toi bicí manúic moijjé, bicí nuksan óiye, zeduggún niki yíanoré saf diyóre hána golaibólla, háiddo golaibólla, larái tiya goraibólla, enolla, tenolla hoiyé, ín bekkún finish. Tóile buzá zodne, e duniyai yían, ar de asé, yíanor mazé gulam de yían, musolman hoódin, musolman hoódin gulam. Yíanottú buzó. Zeduggún kiccú goríyóre kiccú gorí no faro. Edún mitin gorí, bunduror biyasana gorí kiccú gorí no faro. Kiyólla en hoddé óile, e yíanor mazé bidiyo maribólla ekkán, tuáñralla uggúa honó uggúa maincé bidiyo maribó, cis yíanor mazé dabol maribó, yíanor mazé. Tóile héndilla, e Lumsure Council, Security Councilor mazé uggúa musolmanor dec ekkán takotor sáñte goilla tákon accíl. Mozbutir sáñte zodi goilla táito, tóile uite uggúa maille uite duwá mari faitto. Ekkán loi urodda ham óito. Lekin intu lota unduror biyasana gorí zade za, zaile mottor iyar mazé fos gorí ar hoda ati fader fader fos. Noile itara ze biyasana gorí, ze zur gorí gil, uitare mara baiye, uite uggúa mari diye mottor Israile diye edin ekkuare dui luraiye. Tóile yad asé, manúic aró bicí marer. Manúic aró bicí marer. Toi UN e hoódde, UN or Antonio Guterres hoódde, íbaye hoódde Israilor mazé ekkán honomikká aman zaga nái, manúic thíyaiyóre basi faribó de endilla hoódde. Lekin yián hoilé yó Israile yián no mane, hoódde aman zaga ken no táibo? Aman zaga asé, saá gai hoódde tui, aiyóre saá gai selaim. Tó bái, enekká cis inor uore focus goillé, tó tuñí buzí faribá de duniyai hoddúr soler de yián. Borna no. Duniyai hoddúr soler hoódde, duwa bát, duwa duwa gorí gorí hamai kulaiyóre bát aró muúntu bout bosór hái faribá. Illa duk faibo de muúntu 50 bosór, 60 bosór, 60 bosór, 70 bosór zaite zaite musolman saf goríyore, musolman háilla gano, gura duniyar musolman saf goríyore gulam ói zaibói. Endilla ekkán cis muúntu añára furi tori lof fair, buzí sinti lof fair. Añí baade ó beci maincé lof far, lekin yiánoré torkul gorí no farer den, kul goríbar chance nai de. Torkul goríbar chance nai. Zoto zoto lorai dhoóñr ói zargói, mamela dhoóñr ói zargói de. Ki ói fare yián Allaye zane, Allah becók sónoinna. Yián to ekkán cis. Yián to arekkán cis, hoito mone hoó deri, hoile ekkana gom óibo. Ar arekkán Muhiuddin sáb, uggwá ziba asé ya, ibaye ARSAr dase giyare Maulana Mustak sábore ebbe fot dórai diya. Maulana Mustak sábe direct fot atot dóriyore, funiba, funiba ne, soya. Wallahi, ibattú power no asé de. Ibattú uggwá group asé. Ibar nam óiye de giyawa. Ki nam de? Ibattú uggwá group asé de, ibar nam óiye de Mujlisur Sura Rohingya. Mujlisur Sura, ibar group or nam, te ibe, ibar re dase bol banaiyore gore deriba. Toi Rohingya time ot olaiyó ekkana goríyore manúic ijjot tók goi, edde no tók goi, beizzot tók goi, honó dhoilla zat dibolla óile rong kélaile sairjon lage, sokka kélaile sairjon lage, duijon loi moza no óiye duwa. Toi hol kélaile duijon lage, toi duraduri dile bec manúic lage, azadi dibo, azadi goríbolla aró manúic lage, edda hottí nur baijjaile baijjok goi na dhul, en hoó deriya. Ibattú beci mon accíl Amerikar bajet ziba asé iba atot loibolla buliyore. Añárar ekkán zeddúr giyai diya, Amerikar ziba uggwá bajet asé, iba ibattú, iba iye guñça atot loibo, endilla ekkán beci mon accíl. Bal, ibare yíanottú cancel goijjé, mogor uánor mazé rai diyé. Raikké de kiyólla, ítara yó dhorar diri ekkán ekkán uldha fuldha lekí di boi táibo. Ibattú uggwá Mojlisur Sura buli hoi uggwá powershali group asé. Ítara beggíne lekíbo, ítara beggíne uldha fuldha goríbo. Toi ar naki ekkán ká hoijja bazar tamba buli hoiyére, e ekkán ká uzara uzuri óito ene ducmon nuarer. En hoiyóre de asé, ibare ham ekkán, ham ekkán diya forer hísafe ibare ham ekkán. Yían mazé tuñí asó ya, asé ton Mufti Mustak sáb híba beizzoti óileyo, beizzoti gorí, beizzoti ói baade yó kilif yían ibattú diya foijjé hámaka. Kiyólla? Besara ki goríbo? Amor zendilla héndilla ari. Yíanot foila ganor mazé ibáye hoódde nize baze hoódde tuáñre hono, hone giyé Abu Ammar sábe hono bonduk dóri ore hotá yían hoó báiye ni yían hoóiluwa. Ekkana gorí endilla mikká, ibar hotá loi ikká mikká giyé. Tuáñre hone giyé bonduk dóri hoó báilde ni ki yían endilla hoóil niya. Hone giyé motolob hono Abu Ammar sábe bonduk dóri ore guli maitto saiyóre hono hoó báilde ni ki yían hoóito sail deri. Endilla ekkán hotá endilla. Bou bar surot tuáñra fúniso na. 9 tarík Disembar 2023, e kilif gán añár bái mastor Muhiuddin sábolla buli ar boridde, kessú manúic ókkole guruf guruf ókkolor mazé añí Moulovi Mustake mastor Muhiuddin sábore ARSAr zimmadarittú félai di hoiyáre golot hóbor ókkol firaiyáre manúic ókkolore gumra goredde en fat dehá zar. Besara beci corom torom félaiyóre hoiyé de, noóile hono yián hoitó de no, beci corom torom félaiyóre. Besara ye hoiyé de yián, éilla ekkán beci kessú ciz buzá zar ibar hotátte. Lekin hákikotor mazé añí ziyán hotá Amir sábor hókum loi ar hoilam, Dikké na? Yián óiye de ki buli hoile? Yián ibáye foila hoil de yián Amir sábor hókum loi ar yá yó hoil de. Mogor hoile yó ibáye hoódde tuáñre hone kiyé guli dóri hoó báilde ne? Tui ibáye hoódde more Amir sábe hoó báiye de. Tui ibar hotá hoil de ki guli dóri hoó báilde ne Amir sábe? Buzór né? Mastor Muhiuddin sábore Amir sábe ze ham dil, yián issé asé de WMC r ziyán zimmadari dil, yíanor mazé híba asé. Aññí yían hoilam de, foicár zimmadarir mazé híba nái, bolke ze ze yunitor mazé zará zará zimmadari diya giyé, híin hé yunitor hé zimmadarir dase ham, hían hoilam de. Te yían mazé tuáñra buijjó de óibo, ze ze yunitor mazé zimmadari asé, zeçé zimmadari asé, íte zimmadari. Íbar mone óiye de ki kula hale hol di beggún tiañ zimmadari íba lon. Agbá anta siriya. Tóile yían din óibo, Allar rahámot goille bondaye kiccú gorí no fare. Gura koumolla goijjé de óile kúlasa, kúla. Bola zuri zimmadari luwa no fore, bola zuri zimmadari maincé de de yían izzot de, tani lo de yían izzot no. Yían bekkúne zani baade yó híba yá azar mata mate cisín no buzé de niki buzé. Íbar uore ekkán pressure asé, Mojlisor Sura hode group íbar. Pressure yíanotte, yíanore yó ekka lode eriba. Tuñí saile Amir sáb, tuáñre zendilla Ataullah sábore mane, tuáñre yó mana fore de, hettor uggwá manúic tuñí, eilla uggwá báfet deri. Yían gura koumolla, gura koumolla nuksan. Honnán hoibe na? Ei cis goijjé de horkot yían. Hodún maincór WhatsApp or mazé oi doilla bodoilla hotá ókkol maincé hoi de, no? Zattú zetókkon zendilla mone hoó endilla ari hoi de. Ín hodún tuñí uggwá aile aile bili bili fac manúic, tuñí ítarar hotá dóri hotá ín juab di, ore de kamar diya, gom gorí dhoóñr zimmadar. Gom gorí dhoóñr zimmadar. Boni faribá sammoti yó. Añárar uggwá aikká bor Abdul Halek báiye hoó fán, tuñí de asé relor ettór uggwá siyasotdan. Koumor ham goitté goitté zindigi fúrai félaiyo, 40 bosór, 45 bosór. Tuáñr fiçottí tuñíyo nái, tuáñr bouyo nái, fuainó nái. Te hoilé zindigi de fúrai giyói. Ar Abdul Halek sáb hoó fán, Allah rahmot gorók, tuñí de asé koumor giyan mazé uçí giyói, bala mazé. Raza ókkolore ziíre Bormar MP ókkol, ministar ókkolor hodún fothó, Hasin sábor, héndilla Bir Zafar sábor fothó loiyóre maincé aijjó bala tarif no duñraniya, tuñí moronor bade tuáñr gano duñraibó, héndilla uggwá maincé báfer. Aró tarifot zaiba tuñí, héndilla zodi giya buzó de óile eriya, macállah, aró tarifot zaiba. Buzá zar héndilla ekkán cis. Cainaye Filipinor hodún jaásore boddoriyar mazé. Filipinor masór jaás en hoór, mas saáde jaás en hoór, ítarare de asé gorom faní marer, diyan tinnan nebi dol óiyore dure dure gorom faní marer. Maronor motolob, yían ekká, iín añárar kobzar, añár kobzar doriya, eçé tui zal no bais, mas no bais, kintu baákkule zagói en hoódde. Te Racia bút goríbo en hoódde, bút iín zibá niki ekkán, Yukrenottú sairgán doñr doñr cóor loi félaiyé Raciaye. E sairgán cóor híinor mazé bút goríbo, elekcon goríbo, elekcon goríyore híin uddá milaiyore, mane Raciar zaga aró doñr gorí, aró sairgán cóorot uddá bút goríyore ítara raza óibo en hoitó saádde. Bol táile en gorí lodiya dec. Sami sai gorí no. Ziyán ekkán Rohingya koume acá gorér gorór. Amerikattú táiyore Bormar dec azad goríyum, Min Aung Hlaingore fáñci diyum hoódde. Toi yían 100 200 tetoi háiyore baade uddá gal zettór thake thake bazai no faribá, hétokkon uddá galottú no loi lonsa. Endilla power hotá yíanor mazé. No goron sa. No dibo mane ki? Hono mar fuaye tuáñrare azadi loi di no faribo. Hín ki tuáñra giya faiyó de ne, asé ki nam hoó de, Israel edde Palestinor lorai faiyó de ne, Afganistan, Irak faiyó de ne. Zindigi tuddá ói no fare cis yían. Tuáñra hé dur dur tulota zibá niki ain no ora, bala fuain sáin basai fara no sógoi. Tuáñrar generation hái felaiyé. Tuáñrar nosol hái felaiyé. Tuáñrar fuaincán tuáñra basai faro no sógoi. Tuáñrar nosolor mazé din rai faro no sógoi. Yurop, Amerika giyó de hítara. Tuáñrar fuaindor nosol wagaira iín hái félaiye, furai giyói. Basai faijjó de óile tuáñrallá faida óit fare mumikká. Dinolla buliyóre tuáñrar. Yián beci mozbutor hotá ar iyá zeddur foijjonto ori. Yar bade Nurulla Farar modrasat 11 Mok moloi óiye hoódde yián, yián hotar ódde. Gom laibálla buliyóre hoói diri, guccá sáñte. Gom laibálla ekkini gori hoói diri. Kiyólla ítara modrasar mazé goille de aijja hotodin foijjonto, sairó dahotti tuáñra musolman asó. Tóile Mok bagi hoçé foijjonto goillai, hoçé Baggunar dheilot. Aine Nurulla Farar modrasat. Tó intu guli mari, uitare inicare maredde, guli maredde, dambonot félai dedde, mora intu no dedde, ki goijje de ite? Barbar hoilam ne, Amerikar manúic inore aiyóre insaniyotor ham goredde, ki beçain maiyafuain develop gorer, maiyafuaindor women, peace women, ekkán ekkán peace develop goredde bole. Women ekkán ekkán peace ore de asé develop goredde Amerikar mazé asé de hín. Ar de asé morotfuain zin asé, democracy, democracy re laina goredde, insaniyotor ham goredde. Te inore ekkana aiyóre itara ekka gori ore kiyólla maijjé, yián ekka loiyóre tuáñra ere zon no accíl ne? Itara etokkon ma Moge guli maijjé. ذرا سامنے تو آؤ چلیے، یہ چھپے چھپے ملنے کا بات ہے۔ Hono ham no óibo. Añára yó eçé táiyore hono taré basai nai, tuáñra yó eçé tá basai nai, ore bal. Tuáñra gorot diyan golot. Moge UN or mazé, Amerikar mazé zaga bar zaga support no fadde, ham no goredde, ítara ki koumor ham no goredde? Bonduk! Koumor ham mani bonduk. Átot no lone no mati tak, gunzai tak. Tui maramari dibolla power wala no bonos ne, no mati tak, gunzai tak, ar no matis. Tor marok lati uggwá duwa háiyore zaibi gi. Kuar bilor mazé 14 zon manúic dóri nigiyói, homor mazé 10 maiyafuare zena goijjé, Moge rape goijjé. Mog bagiye hom se hom 10 maiyafuare burai goijjé. Tuáñra keén goijjó? Bisar dogói na? Bisar dogói. Rape goijjé en hoódde cisiyan Amerikalla buliyóre kanun nai dóre. Baar decor ginolla asé de kiya? Ó, decót itar tiyañ ite hái félaiye, yíane Amerikaye fúrai félaiye, uitare uite maijje, ino fúrai félaiye, rape gora ekkán ciz niki, héçe de rape goríbolla maincóre hoódde, tui itare engor, tui itare engor, tui itare engor, honnúa haçe sagói híba loiyóre ugur faiba zaisa, tui agotte biya goríbar agotte training logói. Biya goríbi né? Goríyum. Maiyafua zettó tui biya gorá foribó, tui uggúa agotte training logói. Haçe haçe sagói. Aine? Tui biya goríbar agotte training de de, iba rape no né? Iba rape no. Iba kúci bole moza. Iba moza lodde moza. Maiyafuain morotfuain thiya gorai diye, o guru, tui zaiyóre maiyafuaye, tui eçe tiyai tiyai bifiddi, ubutte tore dhakiyóre. O beça, tui kiyai, tui tore kañi ekka cádi goittom sai, tore loi ekka test goitto sai. Iba test goijje de Mog bagiye kuar bilor mazé. Hom se hom 10 musolmanor maiyafuaindore burai goijje. Toi uda tuáñra doftor fail in loi duñro. Ikká zo, ikká zo, ikká zo. Fail loi duñro. Zo. Hom se hom héçe zodi uggúa manúic, uggúa maincór bodol óile loi faittá. Héçe uore ki gorór? Aró kuródde. Aró milódde. Tuáñra hodún banaiyó de ziín asó, íinoré aró milabór héçe. Mog bagir loi añára hotá hoiyí, Mog bagir loi añára milir. Sairó dahottú milir, uottú lamattú yó milir, só dahottú milir. Mog bagir loiyóre. Yían ola buli, a zaiso na tuñí? Nurullah Farar modarasat 11 zon moloi óiye hoódde. Ei tin sair macor bútore yá. Tin sair macor bútore 11 Mok moloi en hoódde. Toi ya ki gore? Oda hotti ukkattu aibar somot de, dase military sek gore, gari, manúic, ikkattu aite zaite, ere iyot maze, dase Mok bagiye sek gore, mustokil tiyara banai. Rastar maze oice, rastar maze osi raikké, tiyara diye, hode intu aiyo. O feeling ot duluwa, ekzonore, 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 fottí zonore at bulai di di, at bulai di di ere. Moloi sáfe goille fare hísafe mole, Nurullah Fara modorasar hotá hoi diya. Iyot Bagguna, Nurullah Fara, dase Abu Zabi, hokkán zin fara sára asé, inor bútore manúic beggúne hoi fare, Nurullah Fara modorasat moloi hoiboi. Basi táko, nize baso. Military ye Telegram or maze hoódde, military ókkole Telegram or maze lekédde ki, YouTube haçi de military, itarar Facebook haçi de, itara in estemal no gorar. Military lekédde Telegram channel or maze. Ó Bormatte azadi soódde manúic ókkol, Bormar lai nalis goródde manúic ókkol. Azadi soódde manúic ókkol, Bormar lai nalis goródde manúic ókkol. Tuáñra zodi azad soódde óile forai felogói. Agor agor azad saiyé de manúic ín hoçé? Aijja ho bosóror azad saádde Bormatti maincé? Age age saiyé de ín hoçé? Aijja ho bosóror azad saádde maincé Bormatti? Honikiyé azadi faiyé né? Eto bosór mula goródde honóggua manúic basi asé né? Honóggua part ujudot asé né? Tuáñra yó héndilla buziyóre goródde óile azad goríyum, part goríyum, Bormare en goijjum te en goijjum hoódde óile forai felogói. Hone hoódde? Telegram or maze Bormar military. Tuáñra en buzón niki añára no marir buli óre tuáñra dec azad gorí félaiye, military 200 camp azad gorí félaiye, campaign or maze, dera campaign or maze 200 military gáñthi de asé loi félaiye, en hoódde buzón niki? No, military ere gáñthi no raké. Military ere gáñthi no raké. Ín tuáñra gáñthi buli buzódde. Hone mikká 10 zon maincóre fara diye. Uggúa 10,000 military sómalibolla homor maze 200 gáñthi lage. 10 zoinna, 15 zoinna, sair zoinna, hát zoinna, 10 zoinna, 15 zoinna, 20 zoinna, tottor maze kune, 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 kune fara ókkol, fara kansong ókkol dede. Kansong gor ínore fara gor. Ho, ho. Tuáñtte ki hoór din ho. Toi kansong gor, fara gor zin asé, hínore báñgiyóre, hínore kobza goríyóre, hínore báñga kaforer ítara de tuáñra soda boda goródde óile ítara fara gor eri diyóre aigí. Tuáñrare diyóre aigí. Logói tuáñra. Zin Mog bagiye loiye buli hoiye Antala Onsebbirere, ere Antala Battala, héçe añárar ARSO báinde zaiyóre kissú Kuran ayat foijje, kissú natiya foijje, kissú bouta uraiyé, akérotte tarare mari félaiye. Mane, endilla gór ókkol, endilla gáñthi ókkol. Te maincé buzódde ín añára loi félaiye de, 200 gáñthi loi félaiye, 100 gáñthi loi félaiye. Aijjó hókumotor mara dikkán né tui? Sorkaror mara dikkán né? Sorkare zodi mara dekós, tóile tui buzi faribi sorkare keén mare de yián. Sorkare hondilla gorí mare de yián tui yá buzi faribi de. Ittan no. Keén mare sorkare? Aijjó uggúa no óiyo mare, tuáñra buzódde añára unte sairgúa gáñthi loi félaiyi, unte 11 gáñthi loi félaiyi, unte tinnúa gáñthi loi félaiyi, unte de asé, kuntuere unte, buth ókkol baáttu zadde hín, jaáñs ókkol zar, gari ókkol, unte acále mattu de asé aiyér zar, ínore añára kobza gorí félaiyi, ínore zaito nodir, Thailandotte kintu main road otte giya ókkol aiyér, boro boro gari, truck gari ókkol, lori gari ókkol aiyér, trailer gari ókkol, hínore añára OC rakír, check gorír, añára kessú ai, tará kessú ar, uitarare business goittó nodir. Tóile, hé, buli buzódde óile, yián tuáñrar golot, military direct saf saf hoódde. Illa Moge Musolmanore muúntu kaba dibo, Moge Musolmanore muúntu kaba dibo, Bormaye no maribo, Mogor ata Musolman inore mara baibo. Tuáñra ekzonoré ekzone bolok gorát táko. Kissú manúic bonilé Bangla sorkaroré dóra do, kissú manúic bonilé Bangla sorkaroré dóra do, ítara ziyólot félai diyók. Ar kissú honó hal tal nai, íte leritte mikká fori roiyé de, ítara guli mari tuáñra furai félo. Tuáñra yián gorát táko háli. Tuáñra ham yián gorát táko, tóile tuáñra incáallah eddin na eddin moriba, hédin kamiyab óiba. Óre giyé de inaimme meda aibo na, Arkanor zobinolla, gaa biçí cetto óibo, sokol surot cúndor óibo. Hamai faille góre bari óibo, hamai no faille beçi ódde daibo. Tui hamai no faros, toré eçe kella táikkum buli hoiyé eçe giyé de endilla óibo né? Te maze mikká asé de lorfaya torfaya mori zaibo goi né? Akérottú zaiyóre deccan óde Mogor átot zaibo, koum honó leisó tuli no faribo. Kiyá sorasor ekkán misá hotá hoiyé de yián ki Rohingyar bisar no, Musolmanor bisar kuffar goribo hoó de yián uá misá hotá. Yián bos akéri misá. Háir, dua goriba, bout hotá hoilam, beci hotá ókkol aiccé aijja yó, siñçi siñçi diyóre. Allaye zodi toufik de, incáallah, onora foijjonto abbar foóñsaiyum hóbor. Torbiyot e dussó ino, hayat mot Allar átor hotá. Zettoran hayat así, dua goriba deri báiyain, Allaye beggúnore dua goribálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.